Kula gagabah, perumahan belum selesai sudah dibangun lagi. Yang perumahan di sana katanya mau dibangun, sudah jadi tapi tidak ditempati, akhirnya rubuh. Iya, fiktif ya. Ini proyek teu endah ya. Naonan ya kula ya. Ya, orok kulen, tampiling ku kula. Bersama-sama. Kalau bingung, jangan suka murung. Kalau susah, jangan gelisah. Lebih baik kita bergembira, karena itu obat awet muda. Gelabah, ayo kita gelabah. Gelabah, kita Ini kayaknya hampir cocok banget ini. Lah, ini jendelanya yang ini. Lah, ini salah ini. Jendelanya yang di sih? Oh, yang ini. Proyek kapan selesainya nih? Tukang-tukangnya semua pada tur. Orang kepikiran bapak jelas. Masa mandor sendirian? Gali juga. Kapan proyek selesai kalau begini caranya? Udah tukang juga, mandor juga, ngulikin juga, orang pikiran lebar belas. Kayak angel banget sih ya. Ini kusennya kurang kesini dikit nih kayaknya. Gambarnya mana? Wes malah gambar kebon. Mana sih gambarnya? Arsiteknya juga nggak pernah datang. Mandor terus yang kerja. Nah ini benar kurang ke situ. Maklum lah kalau orang nggak ngerti ya, kurang ke sini kayaknya. Pas. Campurannya apa ya? Air mangga apa ya? Pasir. Pasir. Batu. Kosong. Nggak ada semen ya. Aduh, ampun, udah ngerjain sendiri. Proyek gede-gedean ini sebeneran kan ini. Wih. Kalau jadi bagus ini rumah ini. Hei, wes. Teka hati ya maya kula ya. Pan sawah kula kena gusur, eta sawah kula kena gusur dibangun perumahan cenah ge. Kunaon di dia bangunan can selesai, eta sawah kula digusur, kebun kula digusur, duitna dibayarna ge murah. Au, ah. Hei. Maksudnya apa, Pak? Saya datang ke sini dibarengi dengan emosi. Maaf, maaf. Saya di sini mandor. Jadi kalau mau jadi tukang besok aja. Sanes tukang saya teh. Oh, Yuk, pulang. bukan tukang teh, tukang apa? Maaf, saya ini, maaf, saya kerja sendirian. Jadi saya sebetulnya eta di dia penduduk asli euy. Oh, penduduk asli. Di sini dibangun perumahan, sebelum dibangun teh rumah saya. Oh, ini. Eta menghina ditampiling ku aing. Maaf, Pak. Pak, Pak siapa namanya? Usep. Oh, iya. Usep Likumahua. Saya masalah penggusuran, masalah apa namanya ganti rugi, saya nggak tahu lah, saya mandor. Harus tahu. Nanaonan pegawai teh nggak tahu harus kerja-kerja. Makanya di sini mandor. Jadi cuma ngerjain aja. Saya tidak nanya mau di sini orang susah tidak penting bagi saya. Saya juga jadi emosi. Saya jelasin baik-baik. Kalau mau protes masalah ganti rugi segala macam sama developer, saya di sini cuma tukang. Apa dong? Sorry. Ike banyak gawean, sorry. Ike, mana teh ulah gagabah. Ulah gagabah, perumahan belum selesai, sudah dibangun lagi. Yang perumahan di sana katanya mau dibangun, sudah jadi, tapi tidak ditempati, akhirnya rubuh. Iya, fiktif ya. Ini proyek te endah ya. Anaonan ya kula ya. Ya, oroh kulan, tampiling ku kula. Pak, hati boleh panas, tapi kepala dingin. Saya bukan hati ayam. Saya bukan tukang hati. Saya tidak tahu seluk-beluk masalah hati. Ya, kalau pokoknya mah tanah sawah ladang saya teh. Pelan-pelan ngomongnya, Pak. Saya nggak budeg. Tenang-tenang saja, tenang. Saya di sini mandor. Nah, ini tukang-tukang saya lagi pada tur. Sekarang saya ngerjain sendiri. Tidak mau saya tahu. Gimana nggak emosi? Saya tidak mau tahu. Kamu harus bertanggung jawab. Kalau tidak, nyaho golok. Nyaho. Golok? Nyaho. Pernah nempel ke sini belum? Belum. Jangan, bahaya ya. Saya ngancem. Nggak ada masalah ganti rugi, Pak. Ya, jangan sama saya. Emang rencananya digusur semeternya berapa? Saya digusur, eta semeterna cuman 200. 200.000? 200 perak. Semeter 200 perak. Ngan meteran eta teu panjang, ngaliwung kitu tah. Jadi lamun ngukurna teu kitu, tah sameter 2 meter henteu, saceplok, 2 ceplok kitu bae. Pakai bahasa Indonesia deh, Pak. Parto. Wait, siap. Ini, nih. Developer saya ini nih. Hei. Nih. Nih. Kamu pakai topi yang benar. Ngomong nih. Nih, Pak. Ini ada apa? Ya. Warga sini yang tanahnya pernah digusur. Iya. Protes. Protes. Katanya, Lalu apa? Oh iya, hai. Oh, jadi ini teh pemborongna anu teu becus. Bapak tenang, Pak, tenang. Haja-haja ya. Haja. Haja-haja. Maksudnya ini saya nggak ngerti bahasa Sunda, Pak. Bahasa di... Hati-hati. Oh. Haja-haja bukan kopaja. Oh, jadi kalau iya. Hati-hati haja-haja. Haja-haja. Kalau hati-hati jalan raya gitu, haja-haja di jalan raya gitu, Pak ya. Tidak juga saya mah, tidak juga. Hati-hati pada mana saja kudu hati-hati. Iya. Termasuk kumane. Kamu maksudna. Ya, ini Bapak urusannya apa, Pak? Biar saya jelas gitu loh. Urusan apa? Ini teh tanah saya. Ya. Saya katanya kalau ini mau dibikin proyek, mau diganti rugi. Sampai sekarang mana gantinya kagak rugi, bae.